A ni wula ti bɔhim Dagbanli yilinima ka n kuli lahi yina ni n ti tuɣi Dagbaŋ gbuɣinliba ŋɔ bɛ taarihi ni nyɛ shɛli. Ti na kuli bela Naa Yaakuba Nantoo taarihi ni. Naa Yaakuba Nantoo ŋɔ maa, o daa yɛli yɛri kpamba o ni daa diri yani. O yɛn bi waa ŋɔ maa zaa bia kam malila o yuli ni di jaa. Zuɣu yi bi nya Naa Abila Naɣibiɛɣu, di dɔɣi Naa Abilaayi sani n-gbɛbi kum ka naŋgbankpeeni mɔni ni wulaayi niŋ di kɔrigiri noo, kparalaanyili bintahina, kukɔlɔɣuyili bintahina, wɔriʒɛnaayili bintahina, limaayi ni n-zɔri Naawuni bɛ ŋmani ti bi kana. Nayi saɣi nyɛla talahi ti bi kana. Yaakuba dapala booni nyinvɔɣu ku chɛbu lamli, ka o daa zaŋ Naa soli leei tindaamba ʒishee yɛri bɛ di dɔɣi o tɔɣu m-bala. Yi bi nya Tuɣilan Salifu, Sakarakara chɛ saa noonga, Sayuɣiyuɣirima karimbaani, Walifaa mini Zanguru n-zari soli, Walifaarima karimbaani, Zanguru m-be so naŋgbankpaŋ, yi bi siyi ku laɣim kɔba ku kpari kɔndaa gari. O yuli tɔɣu n-daa yɛn mɛŋla mahimi, bɛma ʒim ka ti saa, ka mɔɣu ʒim larila yuɣuyuɣu ti bilisi kom nyuuya. Ban di siɣiro bin pali bi yuya, Naawuni yuya laɣim kɔbu ni pia, ŋariŋgi kɔndaa sabili, so mini ka o baŋ so puuni yɛlli, ka naan chɛ yɛmɔ kari Naa Salifu, n yi bala ni o ku mali ma, ka simya ni o mali ma, baŋsi o suhu ku ŋmaai ma, ka naan chɛ Vulindan Salifu, bɛ tɔɣimanim daa bala. Ka lan kana Naa N-dan jiri lɔŋ, ŋun bɔri a n-dan bini ni o bɔri li, ŋun ti je a n-dan bini, ŋun zaŋla giri o lɔŋ jia, ŋun daa bi paai nam di, nabiyɔŋ n-daa nyɛ o ka o kani. Lala ka bɛ bɔhiri naa nti daa bɔh o, Ka a bia ŋun nyɛ Yaakubu ŋɔ, ti bi nya ka o mali yuli a bihi ŋɔ maa ni? Ŋun yɛn yi m-bi baŋ maa, n tɔɣim m-bala. Yaakubu n-ka o daa yɛri maa, Kuŋkɔŋlan Yaakuba, ban kani n-kɔŋ, ban beni ni nya, kpamba n-yi ku wali m-bo, ka yɛn ni naa, ka naa ba kpɛm bi niŋ shɛli. Lala ka Naa Yaakuba Nantoo ŋɔ daa yɛli. Ŋun Naa Yaakuba Nantoo ŋɔ, o zuu daa kuli nyɛla Naa Abila Naɣibiɛɣu ŋɔ maa. Di yɛli paɣa bia n-daa nyɛ o. Naa Abila Naɣibiɛɣu ŋɔ maa, o ma yaba n-daa nyɛ Naa Luro. Kpamba sagali ni mii bihi. Naa Luro n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi o yaba Nyɔŋlan Danoo. Saati ku birigi wuni n-diɛm bɛ ni bɔri o bia fabu n-naai n zuɣu dɔɣisa ni n nolɔ karichaa ni n kpaa n zuɣu goli ni n dari dasabila ni n zana n gam ni o paɣa n-daa zaŋ bahi ni n daa bi kana n-shee o bɔrila o bia fabu. To a gba zaa bia yi bi viɛla a bi bɔri di yɛn bom pam. Nyɔŋlan Danoo maa n-daa n dɔɣi n-dɔɣi o yaba Dialana. Tisua ŋun ka yɛm bini zaŋ gamda ti suhi ti suri o ninkura ko n-daa baŋ li. Tɔ Dialan bukali ŋɔ maa ŋun daa niŋ o ma yaba ka bɛ daa gbaagi o ma maa n-ti ti yaba Naa Yakuba Nantoo ka o ti yɛn dɔɣi dɔɣi o zuu Naa Abila Naɣibiɛɣu ŋɔ maa. Naa Abila Naɣibiɛɣu maa yɛ o ni daa yɛn pili nam ti daa yɛli li tiŋ kam ka o daa pili Kutuŋ o ni yi Kutuŋ Galiyee o ni yi Galiyee yɛ ka o kuli o kulila Tampiŋ na to Tampiŋ ka o yi n-chaŋ ti di Miɛŋ Miɛŋ maa ka o dira ka o ba kani ka o chaŋ ti ʒini gbaŋ n-kpalim nam ni. Ŋun naa bila naɣibiɛɣu ŋɔ ka niɛm ni ŋun dɔɣiri o nam nachimba o zuɣu daa nyɛla Savelugu Naa Mahimmaŋ. Shɛba ni booi Savelugu Naa Mahimi Akɔnsi. Ŋun lee shini ya biɛri Dagbaŋ nima ka yi ya ni Akɔnsi ŋun shini li. Ŋun nyɛ o bin palli ŋun diligi yuli li. Dagbamba yurila ʒiri gari yɛlimaŋli ka ʒiri mi nahindi ba. Bɛ zaŋla kabɔbili n-da liɣiri awɔi ka naan zaŋ naansari kpulli n-da tuhi kɔbiga n-da tuhi pia. A paɣa bi di n-tiɣi, a bia mi nyuri naansara. Ŋun daa bɔri dabba ni o chaŋ Zambalima m-bɔmbɔm bi nya ka chaŋ ni o ti bɔla. Zambalima ka o daa kpalim. Sabu Naa Mahimi Akɔnsi ŋɔ maa nyaaŋa yaa, ŋun daa nyɛ o bia m-pahiri ayi daa nyɛla ti yaba. Tibuŋlana Adama suhu ni kpamli n-gari ŋun paligi. Ŋun paligi pala ninkurigu. Zɔŋ kpibigi n-zaŋ zunzɔŋ bini, dama o zuɣu ŋmanila zunzɔŋ zuɣu, ka o nyɔɣu ŋmani zunzɔŋ nyɔɣu, ka o puli ŋmani zunzɔŋ puli. Firiŋ ka yɛma Naa Bila a bia ni o bini. Naa Bila Naɣibiɛɣu bia. O dari kpani Zɔɣulan Suleemani, Sambarigu n-chɛ ti nyini, ka gariŋgi wum chɛ biɛm niŋbu. Binsuŋ yoli daami, lɔbulam bini, ŋun chaŋ saviligu wum zilima, o yɛn labila zɔɣu. Gbiŋgbiri daa ku di baa. Naa Bilaa bia, Saviligu Naa Bukali, Boforo, Napaɣa Litɔɣu N-Dapala, Ŋmiriga Ŋmili, Asayi, Katachi, Nimbiɛɣu kuli ni zooi Lariba. Dagbamba kala yɛda ka o daa bi niŋ ba. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Zɔɣulana Abilaayi, Napaɣa pari waa suɣuri bia, Nolɔɣu n-nyɛ ka kpari wahu, n-daŋla chiribu, Faralana laɣi bundaan zɔri ka nimo zo m-barigi kulaani. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Tɔŋlana Alaasani, Marafa ŋmɛbu naaya ka piɛma tɔbu naai, ti yumiya taba ka shɛli kani. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Naa Alaasani, Tiparigu, Gbuɣinkpibiga, Pakurigu bia, niriba bi nya o yubu, o tarigirila malibu zahim taai kuliga ka chɛnchansi walinje. Dagbamb yura din niŋ bɛ yi lahi je, di yɛn niŋmi. Nahabila Naɣibiɛɣu bia, Mɛŋlan Kalim, m ba Buŋsi Maani bia, Yɛda gbaaya, suɣili o nya deera, suligi n-zaŋ pii noo, ka a ni noo wum zɔn sɔɣi, Dagbamba yɛligu nyɛla bu wɛiwɛi, dama bɛ bɔrila so n-yɛli. Nahabila Naɣibiɛɣu bia, Lamanshana Shɛni, Gutulim bi zɔri Naawuni n-tamsimli, o kula sooŋga ka tam wɔbikuri yɛla. Kpakpili piira, a ni chani ka dari mihi n-dari bandi ŋɔ maa ka puhim yu piiri ŋɔ ŋuna. Chichaɣu chɛ kurigu kpaai yɛla, wuri kuɣu di mali karimbaani. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Kpannaa Adama, n di n-toli ŋariŋ ko pa kuliga ni ka m buni lan kpalim kuliga duli. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Galiya Naa Saayibu, Napaɣa Laŋkɔba Dapala, Kunduŋ gbuni mali kpam, Tayiɣi kurili mi ku nyii suli. Kunduŋ gbuni. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Bɔnaa Abilaayi ka shɛba booni o Bɔnaa Aburu, Gahingoligu n-wandi tama ka taamaŋa chɛ walibu n-wandi salima. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Nasalana Abilaayi, Kunkuna laɣim kɔbiga di ku ŋmani zoli. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Kutuŋlan Zinyebo, Naɣibiɛɣu bia, Kubɛnlan Zinyebo, Naɣibiɛɣu bia, Gundona Sana, Naɣiyili gbaŋzab ku zaɣisi gbaŋ, Naɣipiɛlli gbaŋ la, Naabila bia n-daa ŋmani li. Naɣisabinli gbaŋ la, Naɣibiɛɣu bia n-daa ŋmani li. Jɛriya nir yɛn niŋ, di yɛn niŋ ka a kpɛla yɛli. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Maliam Nyuɣu. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Maliam Waa. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Maliam Guruba. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Faatin bia. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Malian bia. Naabila Naɣibiɛɣu bia, Nabiyɔŋlan n-daa nyɛ o, Bileeŋgaliyee. Gunguna chi bi niŋ shɛli, vuɣuguna chi bi niŋ shɛli, pimpama chi di mali karimbaani. Tunaabila Naɣibiɛɣu ŋɔ maa, o bihi ban daa di nam m-bɔŋɔ. Lala ti yaba Naabila Naɣibiɛɣu ŋɔ maa mi ŋun daa diri yɛm ka chaŋ bahi sali n-ti soli pakoya ka bɛ kuli dabila. Naa Yakuba Nantoo ŋɔ maa o ma daa nyɛla kpunkpaan paɣa Napaɣa Kidii Ŋani Pii Napaɣa Kidii Ŋani. Kpunkpaamba maa mi bɛ nyɛla balli bunahi. Ti malila nafiɛbu ka Dagbaŋ boli ba nafiɛbunima ka mali koom ka Dagbaŋ boli ba koomba ka mali naamam ka Dagbaŋ boli ba nanchamba ka mali mɔɣu tibu. To naamamnima ŋɔ maa nanchamba maa lala balli ŋɔ maa ka bɛ daa muɣisira Naa Yakuba Nantoo mayilinima balli ŋɔ maa ka Naa Bila Naa Biɛɣu diri yani ka yɛn ni o ku mali ti diri yani kaman o ni bɔŋɔ ka shɛba mi be luɣ shɛli polo m-muɣisiri o bahi mayilinima. To di nyɛ o ni daa chaŋ Baasali la, to ni ka o daa ʒi Naɣ Biɛɣu kuna nti pii ti Banvum la n-neena ka Andan ʒi Naani gooi kuna so titali ka Kɔrinaa Mahi maŋ zaŋ o bini soli din viɛla. Kɔrinaa Mahi mi ŋɔ maa nyɛ ŋun daa dɔɣi Karinaa Bukali. Karinaa Bukali o daa yaa tum lahiʒibu pam o ni daa yɛn di kariga. O ni daa duli kuli kpini ni o ti deei kariga Naa Alaasan ti pari o sani kuli kpini o daa zani nimaani m-mali baɣiyuya n-tum alaamanima ka du ka yɛli ni o ni duri ŋɔ ni o bɔri ni o duli la bunahi dama o niŋ kariga wahala pam o ni ti shiri duli ka kani ka di naa zibili n-du nti deei kariga ka di naa dam n-du nti deei kariga ka di naa mahim maŋ n-du nti deei kariga bunahi ka o daa suhi yi bi nya ti yaba Naabila Naɣibiɛɣu o ni daa chani Baasali maa Baasali maa dabba n-daa nyɛ ba di zuɣu bɛ ni yɛli ni tɔbu lɔbu maa yɛla pam n-nyɛ li ka a yaba Naabila Naɣibiɛɣu ŋɔ maa ka o daa yaa che ka bɛ tum tuma niŋ gaɣili ni ka di nyɛla o yɛn zaŋla gaɣili maa ti ka bɛ ti fiɛbi ŋma to gbarigu n-daa be Baasali maa wee kpe o nasara m-bala maa ka dabba lee be Baasali o ni yɛn niŋ shɛm kpe wɔbigu viɛntana che ka ŋuni n-guri to n-zuɣu o ni daa paana ti do sochira maa toli naa daa bela nimaani ka o yɛl o ni o tim o bia ka o chaŋ Baasali nti fiɛbi ŋma chuɣu maa ka toli naa yɛn naai di viɛni ka biɛɣu n-sa neei biɛɣu ni neei toli naa bi gari o ni bɔhi ŋɔ ni o na bɔrila bia ŋun chɛ o kum naa shiri o daa bia ŋun bɔri o ti wee tim ma bia ka n tim ka o ti ŋma Baasali ti ma kum naa ni o chɛ ka biɛɣu sa neei ka o yuli nya bia kpiɔŋ ti o biɛɣu neei kum naa kɔŋla bia ka o bɔhi o naa yaba ka a sa yɛli ma wula ŋɔ yɛn naa n na bɔrila bia ŋun chɛ o O ku yɛli naa kam ni o na bɔrila bia. N yɛri a ŋɔ maa, Savelugu Nakɔha Naa daa bɛni ka ti booni o Nakɔha Naa Saliya. Ti chɛmi nayili naa bi zaɣisi so ŋun bari wahu ka di naa bɔri o mi. Ŋun chani tiŋa yoo naa bɔri o mi. Ŋun gbamda Mɛŋlan bɔri o mi. Ŋun chani o zaɣim Gushɛ Naa bɔri o mi. Ŋun so nɛma Sunsɔri Naa bɔri o mi. Ti chɛmi nayili naa bi zaɣisi so ni ŋun bari wahu naa bɔri o. Ŋun chani tiŋa naa bɔr o, ŋun so nɛma naa bɔr o, ŋun chani o zaɣim naa lan bɔr o mi. O bia n-daa nyɛ Nakɔha Zibilim. Nakɔha Zibilim duhi ti pili viɛla yɔɣira m-pili li. Ka o ti naan bɔhi, Naa, Baba a burimi? Kuriginsim daa gbaag o ka o zaŋ o dolisi Naa Bila Naɣibiɛɣu. Baba a buru kparili gbuni, chɛliya o nama dali, o chichi burim. Ka nakɔha zaŋ ti naa bɔhi naa bila, ka naa, bɔ n-lee ku niŋ ka a bɔri dabba m-bɔmbɔm bɛ yɛla, m-bɔmbɔm bɛ yɛla? Ŋun yɛn chɛmi ka bɛ tum tuma niŋ chuɣu ŋɔ ni n-zaŋ kpe ti ŋma baasali ka kpe ti nya nasara, ka lee bɔ bia bɔmbɔm bɛ nya. Dama toli naa bɔ bia m-bi nya, kummun naa bɔ bia m-bi nya, salinkpaŋlan bɔ bia o bi nya, ŋun bɔ bia o bi nya. Ka kamana kpɛm bɛni m-bɔ bia bɔmbɔm bɛ nya. Tulim n-daa be Baasali. Yi ku baŋ ti yaannim maa, bɛ daa zaŋ bɛ nyɛviya m-pa talima. Di saha ka Nakɔha Zibilim yɛl o, Naa, n ni chaŋ. Naɣila Naa Biɛɣu yɛli, Oi, Nakɔha Zibilim, di yɔhim ma. Yuli n-toli naa n-doya ŋɔ, o bi nya bia. Kumun naa n-doya ŋɔ, o bi nya bia. Salinkpaŋlan n-doya ŋɔ, o bi nya bia. Kamuna kpɛm n-doya ŋɔ, o bi nya bia. Ache kpɛm bi nya bia. Ka a ʒiya ni Yɛlzolilan bia m-bɔŋɔ, Yɛlzolilan Aliru. Wee o ba n-zaŋ o tim Yɛlzolilan Azim. O daa kurigimi ka zaŋ o bia Yɛlzolilan Aliru tim Yɛlzolilan Azim. Subiri Faatim bia, nubuɣiri nɔŋa, dim ka bi wɔbi. Bia lan lu yɛliga biriti ya bia ŋɔ ŋuna. Jɛrigu ŋma ʒiri ka di nyaɣisa ti guhiri di labiga. O zuu naa ya zoli la naa liri namsi paya nyɛ o bini ka ʒini gbum zaŋ moli ŋun ka o daa zaŋ dolisi naa bila naɣ biɛɣu. Di saha n daa nyɛ nakɔha zili ŋɔ naa ni kpɛ ŋɔ nakɔha zili di yɔhima ŋɔ naa yɛn pɔala pɔri n chaŋ ti bi ʒi ninsal zuɣu na n yɔhima mi. Ayab naa bila naɣ biɛɣu daa mali o wahu ka ti booni o Balleewa ka o daa zaŋ o ti nakɔha zibilim. O ni daa kpe Baasali, o paaya ka Baasali dabili lani maa ka o dola ti gbarigi ŋɔ maa gbuni n varisiri Dagbaŋ nim ŋɔ maa ka o mali wahu maa chani ginda ka gbarigi maa boho ŋun bala ŋun yɛn mali nakɔha zibilim bɔɣa bɔra naabila n timina ni ti ŋma Baasali bɔɣa naabila taa wa bi tima shɛli wee to daŋ labi a nyaanga ka yi yiɣisi ŋɔ yaha n bi chɛla so yin bi lee yiɣisimi Baasali gbarigi maa ka o yɛ shɛm maa n yɛra ŋɔ maa ka o chɛni gindi ni o ŋma tuu ŋɔ maa ka gbara maa ni ti yɛn yiɣisi ŋun yihi zuɣu maa na ti sɔŋ a yab naabila naɣabiɛɣu din zuɣu nimaani ka nakohanim ŋɔ yɛni baba ka naabila naɣabiɛɣu daa tiba yuli din zuɣu nakoha naa n bɔŋɔ baba n bɔŋɔ a yi kuli chaŋ na yi ti bi nyɛ ʒiya naa gbali pini ŋɔ maa a ku nyɛ yin ʒini di zuɣu ka o daa yɛli nakoha zibilim ni o gariti ʒini miri o n pa o leei o ya dalana o daa bi mi to ni ka naabila naɣabiɛɣu daa chaŋ ti chɛ yuli ka zali yuli la n ba piri nima kukoli ni a niŋ waɣaligu ni labina yino yino yɛli o zuɣu jɛra ni niŋ yɛndana bagurinaa.